kisung lapen kiduke aning kehang akam kali mate ning kehang asai kali lasi munit ako pai thang tat ciputek the lasi lumajong constituency kaparlu langkai jana hawar babu terona rong amikar Jensing Kro alang di duk det abang mate kisung det abang pu lasi Karbianglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram rong hang aphan ni parap thap wa kahai chesong rong pia phan kerap nang hang pithapu kachuning ri padupo lasi Kro sanghu kachuning ri ateng si CEM Dr. Tuliram rong hang aphan rong pia sanghu abang kerap hang pisi Karbianglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram rong hang lapen acor sangpi kaci teron pi amun pi nilmola teron pi atum ningkemi pen karbi ningkan kimi along pace tondun si jesong rompi kacuning ria teng pen CEM lapen acor amun pi atum kerap pi pajergam posibilita reptulong top ini karbi ningkan kimi 2025 lasi ilitum asar CEM sara hemasor lapen amun pi sara hemas amun pi nirmola teron pi alang litum aning kimi pen jo krohem alang litum dingkan kep susilo alang litum laso hem kacubuci usumar alang litum bangpo ando si alang litum hem heglong pen si nilitum pan dagla ki claim atum nilitum bangpo panang kusi nang Hem abaido hanta anso si choro pi CM sar amun pi mermela baido hanta anso si ili choro pi ban ana me herjimi padona News Desk Report News 24 Karbianglong